chào buổi sáng. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Chào buổi chiều. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Chào buổi tối. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Chúc ngủ ngon. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. ¿Khỏe không? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Bạn có khỏe không? ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? Mọi chuyện ổn chứ? ¿Cómo va todo? ¿Cómo va todo? ¿Cómo va todo? Tôi vẫn khỏe, cảm ơn bạn. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Cũng không tệ lắm. Nada mal. Nada mal. Nada mal. Tôi rất khỏe. Estoy muy bien. Estoy muy bien. Estoy muy bien. Không được khỏe lắm. No estoy bien. No estoy bien. No estoy bien. Tạm biệt. Adiós. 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 Chào tạm biệt. Chào. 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 Gặp sau nhé. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Gặp lại bạn sau nhé. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Còn bạn thì sao?
¿Y usted? ¿Y usted? ¿Y usted? Dạo này bạn thế nào? ¿Qué has estado haciendo? ¿Qué has estado haciendo? ¿Qué has estado haciendo? Cũng không có gì đặc biệt lắm. No mucho. No mucho. No mucho. Dạo này tôi rất bận. He estado muy ocupada. He estado muy ocupada. He estado muy ocupada. Rất vui được gặp bạn. Mucho gusto en conocerte. Mucho gusto en conocerte. Mucho gusto en conocerte. Hẹn sớm gặp bạn nhé. Te veo pronto. Te veo pronto. Te veo pronto. Hẹn gặp bạn ngày mai. Hasta mañana. Hasta mañana. Hasta mañana. Cẩn thận nhé. Cuídate. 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 Vâng. Sí. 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 Không. No. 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 Được thôi. Ok. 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 Có thể. Quizás. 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 Cảm ơn bạn. Gracias. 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 Cảm ơn bạn rất nhiều. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Không có gì. De nada. De nada. De nada. Làm ơn. Por favor.
Por favor. Por favor. Xin thứ lỗi. Disculpe. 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 Xin thứ lỗi, cho tôi hỏi bây giờ là mấy giờ rồi ạ? Discúlpeme, ¿qué hora es? Discúlpeme, ¿qué hora es? Discúlpeme, ¿qué hora es? Tôi xin lỗi. Lo siento. Lo siento. Lo siento. Không vấn đề gì. No hay problema. No hay problema. No hay problema. Không sao đâu. No importa. No importa. No importa. Bạn có nói tiếng Ả Rập không? ¿Hablas árabe? ¿Hablas árabe? ¿Hablas árabe? ¿Bạn có nói tiếng Anh không? ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? ¿Bạn có nói tiếng Đức không? ¿Hablas alemán? ¿Hablas alemán? ¿Hablas alemán? Một chút thôi. Solo un poco. Solo un poco. Solo un poco. Tôi không nói tiếng Đức. No hablo alemán. No hablo alemán. No hablo alemán. Tôi nói tiếng Anh. Hablo inglés. Hablo inglés. Hablo inglés. Tiếng Anh của tôi không được tốt lắm. Mi inglés no es muy bueno. Mi inglés no es muy bueno. Mi inglés no es muy bueno. Tôi không biết. No sé. No sé. No sé. ¿Bạn có hiểu không?
¿Entiendes? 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 Tôi hiểu mà. Entiendo. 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 Tôi không hiểu gì hết. No entiendo. No entiendo. No entiendo. Bạn làm ơn nhắc lại một lần nữa được không? ¿Puedes repetir, por favor? ¿Puedes repetir, por favor? ¿Puedes repetir, por favor? Bạn làm ơn nói chậm lại một chút được không? ¿Puedes hablar más lento? ¿Puedes hablar más lento? ¿Puedes hablar más lento? Đây là cái gì vậy? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Đó là cái gì vậy? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Làm ơn, hãy viết nó ra được không? Por favor, escríbelo. Por favor, escríbelo. Por favor, escríbelo. Làm sao để nói xin chào bằng tiếng Đức? ¿Cómo se dice hola en alemán? ¿Cómo se dice hola en alemán? ¿Cómo se dice hola en alemán? Bạn đến từ đâu? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Tôi đang ở nhà. Estoy en casa. Estoy en casa. Estoy en casa. Tôi đang ở chỗ làm. Estoy en el trabajo. Estoy en el trabajo. Estoy en el trabajo. Bạn làm nghề gì? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas?
Tôi là giáo viên. Soy maestra. Soy maestra. Soy maestra. Tôi là học sinh. Soy estudiante. Soy estudiante. Soy estudiante. Tôi muốn học tiếng Anh. Quiero aprender inglés. Quiero aprender inglés. Quiero aprender inglés. Bạn có thể giúp tôi chứ? ¿Podrías ayudarme, por favor? ¿Podrías ayudarme, por favor? ¿Podrías ayudarme, por favor? Bạn giúp tôi được chứ? ¿Puedes ayudarme? ¿Puedes ayudarme? ¿Puedes ayudarme? Tôi có thể giúp gì được bạn không? ¿Puedo ayudarte? ¿Puedo ayudarte? ¿Puedo ayudarte? Tôi bị lạc rồi. Estoy perdida. Estoy perdida. Estoy perdida. Xin vui lòng chờ tôi một lát. Un momento, por favor. Un momento, por favor. Un momento, por favor. Cái này bao nhiêu tiền? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? Bạn tên gì? ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? Tên bạn là gì? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? Tôi tên là John. Mi nombre es John. Mi nombre es John. Mi nombre es John. Tôi là John. Soy John. Soy John. Soy John. Bạn đến từ đâu? ¿De dónde es? ¿De dónde es? ¿De dónde es?
Bạn đến từ nước nào? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Quốc tịch của bạn là gì? ¿Cuál es tu nacionalidad? ¿Cuál es tu nacionalidad? ¿Cuál es tu nacionalidad? Tôi đến từ Mỹ. Soy de los Estados Unidos. Soy de los Estados Unidos. Soy de los Estados Unidos. Tôi đến từ Tây Ban Nha. Soy de España. Soy de España. Soy de España. Bạn sống ở đâu? ¿Dónde vive? ¿Dónde vive? ¿Dónde vive? Bạn sống ở đâu? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? Tôi sống ở Tây Ban Nha. Vivo en España. Vivo en España. Vivo en España. Tôi được sinh ra ở Berlin. Nací en Berlín. Nací en Berlín. Nací en Berlín. Tôi lớn lên ở Đức. Crecí en Alemania. Crecí en Alemania. Crecí en Alemania. Hôm nay thời tiết thế nào? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? Mấy giờ rồi nhỉ? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Bây giờ là 2 giờ rồi. Son las 2 en punto. Son las 2 en punto. Son las 2 en punto. ¿Bạn có tiền không? ¿Tienes dinero? ¿Tienes dinero? ¿Tienes dinero? Phòng vệ sinh ở đâu vậy ạ? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño?
¿Dónde está el baño? ¿Bạn bao nhiêu tuổi? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Tôi 30 tuổi. Tengo 30 años. Tengo 30 años. Tengo 30 años. Địa chỉ nhà bạn ở đâu? ¿Cuál es tu dirección? ¿Cuál es tu dirección? ¿Cuál es tu dirección? Số điện thoại của bạn là gì? ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu número de teléfono? Bạn đang đi đâu vậy? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Địa chỉ email của bạn là gì? ¿Cuál es tu dirección de email? ¿Cuál es tu dirección de email? ¿Cuál es tu dirección de email? Chúc bạn may mắn. Buena suerte. Buena suerte. Buena suerte. Bạn làm tốt lắm. Buen trabajo. Buen trabajo. Buen trabajo. Chúc Giáng sinh an lành. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Chúc mừng sinh nhật. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. ¡Feliz cumpleaños! Cạn ly. Salud. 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 Xin chúc mừng. Felicitaciones. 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 Chúa ban phước cho bạn. Salud. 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 Chúc bạn một chuyến đi vui vẻ. Que tengas un buen viaje. Que tengas un buen viaje. Que tengas un buen viaje. Bạn dùng bữa ngon miệng nhé. Disfruta tu comida. Disfruta tu comida.
Disfruta tu comida. Tôi yêu bạn. Te amo. Te amo. Te amo. Tôi cũng yêu bạn. También te amo. También te amo. También te amo. Không. Cero. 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 Một. Uno. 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 Hai. Dos. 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 Ba. Tres. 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 Bốn. Cuatro. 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 Năm. Cinco. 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 Sáu. Seis. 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 Bảy. Siete. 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 Tám. Ocho. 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 Chín. Nueve. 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 Mười. Diez. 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 Thứ hai. Lunes. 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 Thứ ba. Martes. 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 Thứ tư. Miércoles. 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 Thứ năm. Jueves. Jueves. Jueves.
thứ sáu. Viernes. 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 Thứ bảy. Sábado. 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 Chủ nhật. Domingo. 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 Hôm nay. Hoy. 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 Hôm qua. Ayer. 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 Ngày mai. Mañana. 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 Tôi phải đi rồi. Me tengo que ir. Me tengo que ir. Me tengo que ir. Nghe hay đấy chứ. Eso suena bien. Eso suena bien. Eso suena bien. ¿Bạn chắc không? ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? Tôi không chắc. No estoy segura. No estoy segura. No estoy segura. Chắc chắn rồi. Seguro. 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 Đừng lo về việc ấy. No te preocupes por eso. No te preocupes por eso. No te preocupes por eso. Bạn có thể giải thích chuyện này được không? ¿Puedes explicar esto? ¿Puedes explicar esto? ¿Puedes explicar esto? Tôi không biết phải giải thích thế nào nữa. No sé cómo explicarlo. No sé cómo explicarlo. No sé cómo explicarlo. Tôi không biết nói từ đó bằng tiếng Anh. No sé cómo decirlo en inglés. No sé cómo decirlo en inglés.
No sé cómo decirlo en inglés. Tôi không biết nói từ đó bằng tiếng Nhật. No sé cómo decirlo en japonés. No sé cómo decirlo en japonés. No sé cómo decirlo en japonés. Ví dụ như, por ejemplo, por ejemplo, por ejemplo, đó là một loài động vật. Es un tipo de animal. Es un tipo de animal. Es un tipo de animal. Bạn đọc đoạn văn này được không? ¿Puedes leer este párrafo? ¿Puedes leer este párrafo? ¿Puedes leer este párrafo? Bạn đọc từ này được không? ¿Puedes leer esta palabra? ¿Puedes leer esta palabra? ¿Puedes leer esta palabra? Tôi không biết cách dùng từ này. No sé cómo usar esta palabra. No sé cómo usar esta palabra. No sé cómo usar esta palabra. Bạn có biết phát âm từ này không? ¿Cómo pronuncias esto? ¿Cómo pronuncias esto? ¿Cómo pronuncias esto? Bạn sẽ ở đây bao lâu? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? Tôi sẽ ở đây một tuần. Voy a estar aquí una semana. Voy a estar aquí una semana. Voy a estar aquí una semana. Tôi chỉ ở đây một ngày thôi. Voy a estar aquí solo un día. Voy a estar aquí solo un día. Voy a estar aquí solo un día. Khi nào bạn đi? ¿Cuándo te vas? ¿Cuándo te vas? ¿Cuándo te vas? Tôi sẽ rời đi ngày mai. Me voy mañana. Me voy mañana.
Me voy mañana. Bạn tới đây làm gì vậy? ¿Para qué estás aquí? ¿Para qué estás aquí? ¿Para qué estás aquí? Tôi đi nghỉ mát thôi. Estoy aquí de vacaciones. Estoy aquí de vacaciones. Estoy aquí de vacaciones. Tôi có chuyến công tác. Estoy aquí por trabajo. Estoy aquí por trabajo. Estoy aquí por trabajo. Đây là thẻ liên hệ của tôi. Aquí está mi tarjeta de negocios. Aquí está mi tarjeta de negocios. Aquí está mi tarjeta de negocios. Tôi rất thích ở đây. Amo este lugar. Amo este lugar. Amo este lugar. Bạn thích điều gì ở nơi này? ¿Qué te gusta de este lugar? ¿Qué te gusta de este lugar? ¿Qué te gusta de este lugar? Tôi thích thời tiết ở đây. Me gusta el clima. Me gusta el clima. Me gusta el clima. Tôi thích con người ở đây. Me gusta la gente. Me gusta la gente. Me gusta la gente. Tôi thích đồ ăn ở đây. Me gusta la comida. Me gusta la comida. Me gusta la comida. Hôm nay thời tiết thế nào? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? Hôm nay trời sẽ mưa đấy. Va a llover. Va a llover. Va a llover. Lạnh quá. Hace frío. Hace frío. Hace frío. Nóng quá. Hace calor. Hace calor. Hace calor. Bạn cảm thấy thế nào? ¿Cómo te sientes?
¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes? Tôi thấy không được khỏe. Me siento enferma. Me siento enferma. Me siento enferma. Tôi nóng quá. Tengo calor. Tengo calor. Tengo calor. Tôi lạnh quá. Tengo frío. Tengo frío. Tengo frío. Tôi cảm thấy tốt. Me siento bien. Me siento bien. Me siento bien. Tôi thấy mệt. Estoy cansada. Estoy cansada. Estoy cansada. Tôi thấy buồn. Estoy triste. Estoy triste. Estoy triste. Tôi rất vui. Estoy feliz. Estoy feliz. Estoy feliz. Tôi đói bụng quá. Tengo hambre. Tengo hambre. Tengo hambre. Tôi khát nước quá. Tengo sed. Tengo sed. Tengo sed. Bạn có muốn ăn gì không? ¿Quieres comer algo? ¿Quieres comer algo? ¿Quieres comer algo? Bạn muốn uống gì? ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres tomar? Quý vị muốn gọi gì nữa không ạ? ¿Algo más? ¿Algo más? ¿Algo más? Chỉ có vậy thôi. Eso es todo. Eso es todo. Eso es todo. Xin chào. Hola. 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 Chào buổi sáng. Buenos días. Buenos días. Buenos días.
Chào buổi chiều. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Chào buổi tối. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Chúc ngủ ngon. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. ¿Khỏe không? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Bạn có khỏe không? ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? Mọi chuyện ổn chứ? ¿Cómo va todo? ¿Cómo va todo? ¿Cómo va todo? Tôi vẫn khỏe, cảm ơn bạn. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Cũng không tệ lắm. Nada mal. Nada mal. Nada mal. Tôi rất khỏe. Estoy muy bien. Estoy muy bien. Estoy muy bien. Không được khỏe lắm. No estoy bien. No estoy bien. No estoy bien. Tạm biệt. Adiós. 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 Chào tạm biệt. Chào. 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 Gặp sau nhé. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Gặp lại bạn sau nhé. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Còn bạn thì sao? ¿Y usted? ¿Y usted? ¿Y usted? Dạo này bạn thế nào? ¿Qué
¿Qué has estado haciendo? ¿Qué has estado haciendo? ¿Qué has estado haciendo? Cũng không có gì đặc biệt lắm. No mucho. No mucho. No mucho. Dạo này tôi rất bận. He estado muy ocupada. He estado muy ocupada. He estado muy ocupada. Rất vui được gặp bạn. Mucho gusto en conocerte. Mucho gusto en conocerte. Mucho gusto en conocerte. Hẹn sớm gặp bạn nhé. Te veo pronto. Te veo pronto. Te veo pronto. Hẹn gặp bạn ngày mai. Hasta mañana. Hasta mañana. Hasta mañana. Cẩn thận nhé. Cuídate. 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 Vâng. Sí. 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 Không. No. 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 Được thôi. Okay. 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 Có thể. Quizás. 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 Cảm ơn bạn. Gracias. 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 Cảm ơn bạn rất nhiều. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Không có gì. De nada. De nada. De nada. Làm ơn. Por favor. Por favor. Por favor. Xin thứ lỗi. Disculpe.
Disculpe. Disculpe. Xin thứ lỗi, cho tôi hỏi bây giờ là mấy giờ rồi ạ? Discúlpeme, ¿qué hora es? Discúlpeme, ¿qué hora es? Discúlpeme, ¿qué hora es? Tôi xin lỗi. Lo siento. Lo siento. Lo siento. Không vấn đề gì. No hay problema. No hay problema. No hay problema. Không sao đâu. No importa. No importa. No importa. Bạn có nói tiếng Ả Rập không? ¿Hablas árabe? ¿Hablas árabe? ¿Hablas árabe? ¿Bạn có nói tiếng Anh không? ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? ¿Bạn có nói tiếng Đức không? ¿Hablas alemán? ¿Hablas alemán? ¿Hablas alemán? Một chút thôi. Solo un poco. Solo un poco. Solo un poco. Tôi không nói tiếng Đức. No hablo alemán. No hablo alemán. No hablo alemán. Tôi nói tiếng Anh. Hablo inglés. Hablo inglés. Hablo inglés. Tiếng Anh của tôi không được tốt lắm. Mi inglés no es muy bueno. Mi inglés no es muy bueno. Mi inglés no es muy bueno. Tôi không biết. No sé. No sé. No sé. ¿Bạn có hiểu không? ¿Entiendes? ¿Entiendes? ¿Entiendes?
Tôi hiểu mà. Entiendo. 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 Tôi không hiểu gì hết. No entiendo. No entiendo. No entiendo. Bạn làm ơn nhắc lại một lần nữa được không? ¿Puedes repetir, por favor? ¿Puedes repetir, por favor? ¿Puedes repetir, por favor? Bạn làm ơn nói chậm lại một chút được không? ¿Puedes hablar más lento? ¿Puedes hablar más lento? ¿Puedes hablar más lento? Đây là cái gì vậy? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Đó là cái gì vậy? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Làm ơn, hãy viết nó ra được không? Por favor, escríbelo. Por favor, escríbelo. Por favor, escríbelo. Làm sao để nói xin chào bằng tiếng Đức? ¿Cómo se dice hola en alemán? ¿Cómo se dice hola en alemán? ¿Cómo se dice hola en alemán? Bạn đến từ đâu? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Tôi đang ở nhà. Estoy en casa. Estoy en casa. Estoy en casa. Tôi đang ở chỗ làm. Estoy en el trabajo. Estoy en el trabajo. Estoy en el trabajo. Bạn làm nghề gì? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? Tôi là giáo viên. Soy maestra. Soy maestra. Soy maestra.
Tôi là học sinh. Soy estudiante. Soy estudiante. Soy estudiante. Tôi muốn học tiếng Anh. Quiero aprender inglés. Quiero aprender inglés. Quiero aprender inglés. Bạn có thể giúp tôi chứ? ¿Podrías ayudarme, por favor? ¿Podrías ayudarme, por favor? ¿Podrías ayudarme, por favor? Bạn giúp tôi được chứ? ¿Puedes ayudarme? ¿Puedes ayudarme? ¿Puedes ayudarme? Tôi có thể giúp gì được bạn không? ¿Puedo ayudarte? ¿Puedo ayudarte? ¿Puedo ayudarte? Tôi bị lạc rồi. Estoy perdida. Estoy perdida. Estoy perdida. Xin vui lòng chờ tôi một lát. Un momento, por favor. Un momento, por favor. Un momento, por favor. Cái này bao nhiêu tiền? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? Bạn tên gì? ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? Tên bạn là gì? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? Tôi tên là John. Mi nombre es John. Mi nombre es John. Mi nombre es John. Tôi là John. Soy John. Soy John. Soy John. Bạn đến từ đâu? ¿De dónde es? ¿De dónde es? ¿De dónde es? Bạn đến từ nước nào? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres?
quốc tịch của bạn là gì? ¿Cuál es tu nacionalidad? ¿Cuál es tu nacionalidad? ¿Cuál es tu nacionalidad? Tôi đến từ Mỹ. Soy de los Estados Unidos. Soy de los Estados Unidos. Soy de los Estados Unidos. Tôi đến từ Tây Ban Nha. Soy de España. Soy de España. Soy de España. Bạn sống ở đâu? ¿Dónde vive? ¿Dónde vive? ¿Dónde vive? Bạn sống ở đâu? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? Tôi sống ở Tây Ban Nha. Vivo en España. Vivo en España. Vivo en España. Tôi được sinh ra ở Berlin. Nací en Berlín. Nací en Berlín. Nací en Berlín. Tôi lớn lên ở Đức. Crecí en Alemania. Crecí en Alemania. Crecí en Alemania. Hôm nay thời tiết thế nào? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? Mấy giờ rồi nhỉ? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Bây giờ là 2 giờ rồi. Son las 2 en punto. Son las 2 en punto. Son las 2 en punto. ¿Bạn có tiền không? ¿Tienes dinero? ¿Tienes dinero? ¿Tienes dinero? Phòng vệ sinh ở đâu vậy ạ? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? ¿Bạn bao nhiêu tuổi? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes?
¿Cuántos años tienes? Tôi 30 tuổi. Tengo 30 años. Tengo 30 años. Tengo 30 años. Địa chỉ nhà bạn ở đâu? ¿Cuál es tu dirección? ¿Cuál es tu dirección? ¿Cuál es tu dirección? Số điện thoại của bạn là gì? ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu número de teléfono? Bạn đang đi đâu vậy? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Địa chỉ email của bạn là gì? ¿Cuál es tu dirección de email? ¿Cuál es tu dirección de email? ¿Cuál es tu dirección de email? Chúc bạn may mắn. Buena suerte. Buena suerte. Buena suerte. Bạn làm tốt lắm. Buen trabajo. Buen trabajo. Buen trabajo. Chúc Giáng sinh an lành. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Chúc mừng sinh nhật. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. ¡Feliz cumpleaños! Cạn ly. Salud. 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 Xin chúc mừng. Felicitaciones. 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 Chúa ban phước cho bạn. Salud. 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 Chúc bạn một chuyến đi vui vẻ. Que tengas un buen viaje. Que tengas un buen viaje. Que tengas un buen viaje. Bạn dùng bữa ngon miệng nhé. Disfruta tu comida. Disfruta tu comida. Disfruta tu comida. Tôi yêu bạn. Te amo. Te amo.
Te amo. Tôi cũng yêu bạn. También te amo. También te amo. También te amo. Không. Cero. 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 Một. Uno. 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 Hai. Dos. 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 Ba. Tres. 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 Bốn. Cuatro. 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 Năm. Cinco. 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 Sáu. Seis. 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 Bảy. Siete. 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 Tám. Ocho. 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 Chín. Nueve. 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 Mười. Diez. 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 Thứ hai. Lunes. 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 Thứ ba. Martes. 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 Thứ tư. Miércoles. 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 Thứ năm. Jueves. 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 Thứ sáu. Viernes. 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 Thứ bảy.
Sábado. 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 Chủ nhật. Domingo. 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 Hôm nay. Hoy. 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 Hôm qua. Ayer. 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 Ngày mai. Mañana. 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 Tôi phải đi rồi. Me tengo que ir. Me tengo que ir. Me tengo que ir. Nghe hay đấy chứ. Eso suena bien. Eso suena bien. Eso suena bien. Bạn chắc không? ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? Tôi không chắc. No estoy segura. No estoy segura. No estoy segura. Chắc chắn rồi. Seguro. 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 Đừng lo về việc ấy. No te preocupes por eso. No te preocupes por eso. No te preocupes por eso. Bạn có thể giải thích chuyện này được không? ¿Puedes explicar esto? ¿Puedes explicar esto? ¿Puedes explicar esto? Tôi không biết phải giải thích thế nào nữa. No sé cómo explicarlo. No sé cómo explicarlo. No sé cómo explicarlo. Tôi không biết nói từ đó bằng tiếng Anh. No sé cómo decirlo en inglés. No sé cómo decirlo en inglés. No sé cómo decirlo en inglés. Tôi không biết nói từ đó bằng tiếng Nhật. No sé cómo decirlo en japonés.
No sé cómo decirlo en japonés. No sé cómo decirlo en japonés. Ví dụ như. Por ejemplo. Por ejemplo. Por ejemplo. Đó là một loài động vật. Es un tipo de animal. Es un tipo de animal. Es un tipo de animal. Bạn đọc đoạn văn này được không? ¿Puedes leer este párrafo? ¿Puedes leer este párrafo? ¿Puedes leer este párrafo? Bạn đọc từ này được không? ¿Puedes leer esta palabra? ¿Puedes leer esta palabra? ¿Puedes leer esta palabra? Tôi không biết cách dùng từ này. No sé cómo usar esta palabra. No sé cómo usar esta palabra. No sé cómo usar esta palabra. Bạn có biết phát âm từ này không? ¿Cómo pronuncias esto? ¿Cómo pronuncias esto? ¿Cómo pronuncias esto? Bạn sẽ ở đây bao lâu? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? Tôi sẽ ở đây một tuần. Voy a estar aquí una semana. Voy a estar aquí una semana. Voy a estar aquí una semana. Tôi chỉ ở đây một ngày thôi. Voy a estar aquí solo un día. Voy a estar aquí solo un día. Voy a estar aquí solo un día. Khi nào bạn đi? ¿Cuándo te vas? ¿Cuándo te vas? ¿Cuándo te vas? Tôi sẽ rời đi ngày mai. Me voy mañana. Me voy mañana. Me voy mañana. Bạn tới đây làm gì vậy? ¿Para qué estás aquí?
¿para qué estás aquí? ¿Para qué estás aquí? Tôi đi nghỉ mát thôi. Estoy aquí de vacaciones. Estoy aquí de vacaciones. Estoy aquí de vacaciones. Tôi có chuyến công tác. Estoy aquí por trabajo. Estoy aquí por trabajo. Estoy aquí por trabajo. Đây là thẻ liên hệ của tôi. Aquí está mi tarjeta de negocios. Aquí está mi tarjeta de negocios. Aquí está mi tarjeta de negocios. Tôi rất thích ở đây. Amo este lugar. Amo este lugar. Amo este lugar. Bạn thích điều gì ở nơi này? ¿Qué te gusta de este lugar? ¿Qué te gusta de este lugar? ¿Qué te gusta de este lugar? Tôi thích thời tiết ở đây. Me gusta el clima. Me gusta el clima. Me gusta el clima. Tôi thích con người ở đây. Me gusta la gente. Me gusta la gente. Me gusta la gente. Tôi thích đồ ăn ở đây. Me gusta la comida. Me gusta la comida. Me gusta la comida. Hôm nay thời tiết thế nào? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? Hôm nay trời sẽ mưa đấy. Va a llover. Va a llover. Va a llover. Lạnh quá. Hace frío. Hace frío. Hace frío. Nóng quá. Hace calor. Hace calor. Hace calor. Bạn cảm thấy thế nào? ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes? Tôi thấy không được khỏe. Me siento enferma.
Me siento enferma. Me siento enferma. Tôi nóng quá. Tengo calor. Tengo calor. Tengo calor. Tôi lạnh quá. Tengo frío. Tengo frío. Tengo frío. Tôi cảm thấy tốt. Me siento bien. Me siento bien. Me siento bien. Tôi thấy mệt. Estoy cansada. Estoy cansada. Estoy cansada. Tôi thấy buồn. Estoy triste. Estoy triste. Estoy triste. Tôi rất vui. Estoy feliz. Estoy feliz. Estoy feliz. Tôi đói bụng quá. Tengo hambre. Tengo hambre. Tengo hambre. Tôi khát nước quá. Tengo sed. Tengo sed. Tengo sed. Bạn có muốn ăn gì không? ¿Quieres comer algo? ¿Quieres comer algo? ¿Quieres comer algo? ¿Bạn muốn uống gì? ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres tomar? Quý vị muốn gọi gì nữa không ạ? ¿Algo más? ¿Algo más? ¿Algo más? Chỉ có vậy thôi. Eso es todo. Eso es todo. Eso es todo. Xin chào. Hola. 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 Chào buổi sáng. Buenos días. Buenos días. Buenos días. Chào buổi chiều. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Chào buổi tối.
Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Chúc ngủ ngon. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. ¿Khỏe không? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? ¿Bạn có khỏe không? ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? ¿Cómo está usted? Mọi chuyện ổn chứ? ¿Cómo va todo? ¿Cómo va todo? ¿Cómo va todo? Tôi vẫn khỏe, cảm ơn bạn. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Estoy bien, gracias. Cũng không tệ lắm. Nada mal. Nada mal. Nada mal. Tôi rất khỏe. Estoy muy bien. Estoy muy bien. Estoy muy bien. Không được khỏe lắm. No estoy bien. No estoy bien. No estoy bien. Tạm biệt. Adiós. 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 Chào tạm biệt. Chào. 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 Gặp sau nhé. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Gặp lại bạn sau nhé. Hasta luego. Hasta luego. Hasta luego. Còn bạn thì sao? ¿Y usted? ¿Y usted? ¿Y usted? Dạo này bạn thế nào? ¿Qué has estado haciendo? ¿Qué has estado haciendo? ¿Qué has estado haciendo? Cũng không có gì đặc biệt lắm.
No mucho. No mucho. No mucho. Dạo này tôi rất bận. He estado muy ocupada. He estado muy ocupada. He estado muy ocupada. Rất vui được gặp bạn. Mucho gusto en conocerte. Mucho gusto en conocerte. Mucho gusto en conocerte. Hẹn sớm gặp bạn nhé. Te veo pronto. Te veo pronto. Te veo pronto. Hẹn gặp bạn ngày mai. Hasta mañana. Hasta mañana. Hasta mañana. Cẩn thận nhé. Cuídate. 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 Vâng. Sí. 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 Không. No. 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 Được thôi. Okay. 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 Có thể. Quizás. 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 Cảm ơn bạn. Gracias. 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 Cảm ơn bạn rất nhiều. Muchas gracias. Muchas gracias. Muchas gracias. Không có gì. De nada. De nada. De nada. Làm ơn. Por favor. Por favor. Por favor. Xin thứ lỗi. Disculpe. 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 Xin thứ lỗi. Cho tôi hỏi, bây giờ là mấy giờ rồi ạ? Discúlpeme, ¿qué hora es?
Discúlpeme, ¿qué hora es? Discúlpeme, ¿qué hora es? Tôi xin lỗi. Lo siento. Lo siento. Lo siento. Không vấn đề gì. No hay problema. No hay problema. No hay problema. Không sao đâu. No importa. No importa. No importa. Bạn có nói tiếng Ả Rập không? ¿Hablas árabe? ¿Hablas árabe? ¿Hablas árabe? ¿Bạn có nói tiếng Anh không? ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? ¿Hablas inglés? ¿Bạn có nói tiếng Đức không? ¿Hablas alemán? ¿Hablas alemán? ¿Hablas alemán? Một chút thôi. Solo un poco. Solo un poco. Solo un poco. Tôi không nói tiếng Đức. No hablo alemán. No hablo alemán. No hablo alemán. Tôi nói tiếng Anh. Hablo inglés. Hablo inglés. Hablo inglés. Tiếng Anh của tôi không được tốt lắm. Mi inglés no es muy bueno. Mi inglés no es muy bueno. Mi inglés no es muy bueno. Tôi không biết. No sé. No sé. No sé. ¿Bạn có hiểu không? ¿Entiendes? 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 Tôi hiểu mà. Entiendo. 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 Tôi không hiểu gì hết.
No entiendo. No entiendo. No entiendo. Bạn làm ơn nhắc lại một lần nữa được không? ¿Puedes repetir, por favor? ¿Puedes repetir, por favor? ¿Puedes repetir, por favor? Bạn làm ơn nói chậm lại một chút được không? ¿Puedes hablar más lento? ¿Puedes hablar más lento? ¿Puedes hablar más lento? Đây là cái gì vậy? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Đó là cái gì vậy? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Làm ơn, hãy viết nó ra được không? Por favor, escríbelo. Por favor, escríbelo. Por favor, escríbelo. Làm sao để nói xin chào bằng tiếng Đức? ¿Cómo se dice hola en alemán? ¿Cómo se dice hola en alemán? ¿Cómo se dice hola en alemán? Bạn đến từ đâu? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Tôi đang ở nhà. Estoy en casa. Estoy en casa. Estoy en casa. Tôi đang ở chỗ làm. Estoy en el trabajo. Estoy en el trabajo. Estoy en el trabajo. Bạn làm nghề gì? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? ¿A qué te dedicas? Tôi là giáo viên. Soy maestra. Soy maestra. Soy maestra. Tôi là học sinh. Soy estudiante. Soy estudiante. Soy estudiante. Tôi muốn học tiếng Anh.
quiero aprender inglés. Quiero aprender inglés. Quiero aprender inglés. Bạn có thể giúp tôi chứ? ¿Podrías ayudarme, por favor? ¿Podrías ayudarme, por favor? ¿Podrías ayudarme, por favor? Bạn giúp tôi được chứ? ¿Puedes ayudarme? ¿Puedes ayudarme? ¿Puedes ayudarme? Tôi có thể giúp gì được bạn không? ¿Puedo ayudarte? ¿Puedo ayudarte? ¿Puedo ayudarte? Tôi bị lạc rồi. Estoy perdida. Estoy perdida. Estoy perdida. Xin vui lòng chờ tôi một lát. Un momento, por favor. Un momento, por favor. Un momento, por favor. Cái này bao nhiêu tiền? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? ¿Cuánto cuesta? Bạn tên gì? ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? ¿Cuál es su nombre? Tên bạn là gì? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? Tôi tên là John. Mi nombre es John. Mi nombre es John. Mi nombre es John. Tôi là John. Soy John. Soy John. Soy John. Bạn đến từ đâu? ¿De dónde es? ¿De dónde es? ¿De dónde es? Bạn đến từ nước nào? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? ¿De dónde eres? Quốc tịch của bạn là gì? ¿Cuál es tu nacionalidad? ¿Cuál es tu nacionalidad? ¿Cuál es tu nacionalidad? Tôi đến từ Mỹ.
Soy de los Estados Unidos. Soy de los Estados Unidos. Soy de los Estados Unidos. Tôi đến từ Tây Ban Nha. Soy de España. Soy de España. Soy de España. Bạn sống ở đâu? ¿Dónde vive? ¿Dónde vive? ¿Dónde vive? Bạn sống ở đâu? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? Tôi sống ở Tây Ban Nha. Vivo en España. Vivo en España. Vivo en España. Tôi được sinh ra ở Berlin. Nací en Berlín. Nací en Berlín. Nací en Berlín. Tôi lớn lên ở Đức. Crecí en Alemania. Crecí en Alemania. Crecí en Alemania. Hôm nay thời tiết thế nào? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? Mấy giờ rồi nhỉ? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Bây giờ là 2 giờ rồi. Son las 2 en punto. Son las 2 en punto. Son las 2 en punto. ¿Bạn có tiền không? ¿Tienes dinero? ¿Tienes dinero? ¿Tienes dinero? Phòng vệ sinh ở đâu vậy ạ? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? ¿Dónde está el baño? ¿Bạn bao nhiêu tuổi? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? Tôi 30 tuổi. Tengo 30 años. Tengo 30 años. Tengo 30 años.
Địa chỉ nhà bạn ở đâu? ¿Cuál es tu dirección? ¿Cuál es tu dirección? ¿Cuál es tu dirección? Số điện thoại của bạn là gì? ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu número de teléfono? ¿Cuál es tu número de teléfono? Bạn đang đi đâu vậy? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? ¿A dónde vas? Địa chỉ email của bạn là gì? ¿Cuál es tu dirección de email? ¿Cuál es tu dirección de email? ¿Cuál es tu dirección de email? Chúc bạn may mắn. Buena suerte. Buena suerte. Buena suerte. Bạn làm tốt lắm. Buen trabajo. Buen trabajo. Buen trabajo. Chúc Giáng sinh an lành. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Chúc mừng sinh nhật. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Feliz cumpleaños. Cạn ly. Salud. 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 Xin chúc mừng. Felicitaciones. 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 Chúa ban phước cho bạn. Salud. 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 Chúc bạn một chuyến đi vui vẻ. Que tengas un buen viaje. Que tengas un buen viaje. Que tengas un buen viaje. Bạn dùng bữa ngon miệng nhé. Disfruta tu comida. Disfruta tu comida. Disfruta tu comida. Tôi yêu bạn. Te amo. Te amo. Te amo. Tôi cũng yêu bạn. También te amo. También te amo. También te amo.
Không. Cero. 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 Một. Uno. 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 Hai. Dos. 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 Ba. Tres. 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 Bốn. Cuatro. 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 Năm. Cinco. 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 Sáu. Seis. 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 Bảy. Siete. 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 Tám. Ocho. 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 Chín. Nueve. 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 Mười. Diez. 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 Thứ hai. Lunes. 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 Thứ ba. Martes. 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 Thứ tư. Miércoles. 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 Thứ năm. Jueves. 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 Thứ sáu. Viernes. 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 Thứ bảy. Sábado. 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 Chủ nhật. Domingo. Domingo. Domingo.
Hôm nay. Hoy. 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 Hôm qua. Ayer. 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 Ngày mai. Mañana. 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 Tôi phải đi rồi. Me tengo que ir. Me tengo que ir. Me tengo que ir. Nghe hay đấy chứ. Eso suena bien. Eso suena bien. Eso suena bien. Bạn chắc không? ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? ¿Estás seguro? Tôi không chắc. No estoy segura. No estoy segura. No estoy segura. Chắc chắn rồi. Seguro. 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 Đừng lo về việc ấy. No te preocupes por eso. No te preocupes por eso. No te preocupes por eso. Bạn có thể giải thích chuyện này được không? ¿Puedes explicar esto? ¿Puedes explicar esto? ¿Puedes explicar esto? Tôi không biết phải giải thích thế nào nữa. No sé cómo explicarlo. No sé cómo explicarlo. No sé cómo explicarlo. Tôi không biết nói từ đó bằng tiếng Anh. No sé cómo decirlo en inglés. No sé cómo decirlo en inglés. No sé cómo decirlo en inglés. Tôi không biết nói từ đó bằng tiếng Nhật. No sé cómo decirlo en japonés. No sé cómo decirlo en japonés. No sé cómo decirlo en japonés. Ví dụ như. Por ejemplo. Por ejemplo.
Por ejemplo, đó là một loài động vật. Es un tipo de animal. Es un tipo de animal. Es un tipo de animal. Bạn đọc đoạn văn này được không? ¿Puedes leer este párrafo? ¿Puedes leer este párrafo? ¿Puedes leer este párrafo? Bạn đọc từ này được không? ¿Puedes leer esta palabra? ¿Puedes leer esta palabra? ¿Puedes leer esta palabra? Tôi không biết cách dùng từ này. No sé cómo usar esta palabra. No sé cómo usar esta palabra. No sé cómo usar esta palabra. Bạn có biết phát âm từ này không? ¿Cómo pronuncias esto? ¿Cómo pronuncias esto? ¿Cómo pronuncias esto? Bạn sẽ ở đây bao lâu? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? ¿Cuánto tiempo te vas a quedar? Tôi sẽ ở đây một tuần. Voy a estar aquí una semana. Voy a estar aquí una semana. Voy a estar aquí una semana. Tôi chỉ ở đây một ngày thôi. Voy a estar aquí solo un día. Voy a estar aquí solo un día. Voy a estar aquí solo un día. ¿Khi nào bạn đi? ¿Cuándo te vas? ¿Cuándo te vas? ¿Cuándo te vas? Tôi sẽ rời đi ngày mai. Me voy mañana. Me voy mañana. Me voy mañana. Bạn tới đây làm gì vậy? ¿Para qué estás aquí? ¿Para qué estás aquí? ¿Para qué estás aquí? Tôi đi nghỉ mát thôi. Estoy aquí de vacaciones. Estoy aquí de vacaciones.
Estoy aquí de vacaciones. Tôi có chuyến công tác. Estoy aquí por trabajo. Estoy aquí por trabajo. Estoy aquí por trabajo. Đây là thẻ liên hệ của tôi. Aquí está mi tarjeta de negocios. Aquí está mi tarjeta de negocios. Aquí está mi tarjeta de negocios. Tôi rất thích ở đây. Amo este lugar. Amo este lugar. Amo este lugar. Bạn thích điều gì ở nơi này? ¿Qué te gusta de este lugar? ¿Qué te gusta de este lugar? ¿Qué te gusta de este lugar? Tôi thích thời tiết ở đây. Me gusta el clima. Me gusta el clima. Me gusta el clima. Tôi thích con người ở đây. Me gusta la gente. Me gusta la gente. Me gusta la gente. Tôi thích đồ ăn ở đây. Me gusta la comida. Me gusta la comida. Me gusta la comida. Hôm nay thời tiết thế nào? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? ¿Cómo está el clima hoy? Hôm nay trời sẽ mưa đấy. Va a llover. Va a llover. Va a llover. Lạnh quá. Hace frío. Hace frío. Hace frío. Nóng quá. Hace calor. Hace calor. Hace calor. Bạn cảm thấy thế nào? ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes? ¿Cómo te sientes? Tôi thấy không được khỏe. Me siento enferma. Me siento enferma. Me siento enferma. Tôi nóng quá. Tengo calor. Tengo calor.
tengo calor. Tôi lạnh quá. Tengo frío. Tengo frío. Tengo frío. Tôi cảm thấy tốt. Me siento bien. Me siento bien. Me siento bien. Tôi thấy mệt. Estoy cansada. Estoy cansada. Estoy cansada. Tôi thấy buồn. Estoy triste. Estoy triste. Estoy triste. Tôi rất vui. Estoy feliz. Estoy feliz. Estoy feliz. Tôi đói bụng quá. Tengo hambre. Tengo hambre. Tengo hambre. Tôi khát nước quá. Tengo sed. Tengo sed. Tengo sed. Bạn có muốn ăn gì không? ¿Quieres comer algo? ¿Quieres comer algo? ¿Quieres comer algo? Bạn muốn uống gì? ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres tomar? ¿Qué quieres tomar? Quý vị muốn gọi gì nữa không ạ? ¿Algo más? ¿Algo más? ¿Algo más?